brava c'è troppo ombra escono qui questo non ne l'abbiamo messo giù noi eh ma questa qua l'hai messa qua te di cacca se no l'ha fatta qui guarda l'ho detto no l'ho messa lì io mi ha mettito un po' stupero no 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 non l'ho fatta lì aspetta che non te la paletta la sposta hai visto che ha saltato chi è vai si stacca con tutte e quattro le zampette salta chi c'è che abbaia ma là che c'è il sole